di gyfnod yn byw yn Llundain hefyd felly, do? Do, es i lan i fyw yn Llundain, a o'n i'n gweithio, pan o'n i'n gweithio da BBC, o'n i'n gweithio da 5 Live a Radio 4 a bach o Radio 2. Fi mor falch nes i fe, ti'n modd, a dod i gwrdd â pobl. Fydden ni byth wedi dod i'r traws nhw, o'n i bai bod fi wedi mynd lan na, ti'n modd. David Beckham. Ti'n modd, okay, hello, David. Ti di holi fo? Fi di holi David Beckham. O'n i'n trial bod yn cool, o'n i ddim o gwbl. O'n i just, ti'n modd, nes i fethu'n llwyr. Well, hello, David. Ti'n modd? A ie, David Beckham. Nes ti weithio hefo John McEnroe, do? Do, wel, fi wedi gweithio da John McEnroe bob blwyddyn. Fi wedi bod na. Erbyn, fydden ni'n gweud blwyddyn 10, falle, oedd e'n nabod fi, oedd e'n fel fi wedi cwrdd y blad, do. Dyma'r deg. Bob blwyddyn? Bob blwyddyn. Fi'n gweithio da ti ar y raglen fa. Diolch am gofio fi. Ond mae fe'n cofio fi. Oedd e'n, a ti'n meddwl, mae fe'n John McEnroe.